Apakah kamu sedang batuk dan mencari cara alami untuk meredakannya? Atau mungkin anak kamu sulit tidur karena batuk di malam hari? Banyak orang percaya bahwa madu adalah solusi alami untuk batuk, bahkan lebih baik dari obat batuk yang dibeli di apotik. Tapi, benarkah madu bisa menyembuhkan batuk? Atau ini hanya mitos turun-temurun? Dalam video ini, kita akan bahas fakta ilmiah di balik madu dan batuk. Kami juga akan tunjukkan hasil riset dari jurnal medis, cara kerja madu, jenis yang terbaik, dan cara konsumsinya. Batuk adalah gejala umum yang sering dialami oleh semua orang, baik anak-anak maupun orang dewasa. Penyebabnya bisa beragam, mulai dari infeksi virus seperti flu, iritasi tenggorokan, hingga kondisi kronis seperti asma atau bronkitis. Di tengah berbagai pilihan obat modern, madu telah lama digunakan secara tradisional sebagai pengobatan alami untuk meredakan batuk. Namun, apakah madu benar-benar efektif atau hanya sekadar mitos yang berkembang turun-temurun? Madu telah digunakan dalam pengobatan tradisional selama ribuan tahun. Peradaban Mesir kuno, Yunani, dan Tiongkok kuno memanfaatkan madu sebagai antiseptik alami, pereda luka, dan obat batuk. Dalam pengobatan Ayurveda dan pengobatan tradisional Tiongkok, madu dianggap memiliki sifat antiinflamasi, antimikroba, dan ekspektoran yang dapat membantu mengeluarkan lendir. Komposisi dan sifat bioaktif madu. Madu bukan hanya pemanis alami, ia terdiri dari gula alami terutama fruktosa dan glukosa, air, vitamin dan mineral seperti vitamin B kompleks, kalsium, zat besi. Madu juga terdiri dari enzim seperti glukosa oksidase dan antioksidan seperti flavonoid dan asam fenolat. Madu memiliki sifat antibakteri karena keasaman tinggi dan kandungan hidrogen peroksida. Antiinflamasi yang membantu mengurangi iritasi tenggorokan. Emolien yang melapisi dan melembabkan saluran tenggorokan. Madu juga memiliki sifat ekspektoran yang membantu mengencarkan lendir. Berikut adalah beberapa hasil studi dan publikasi ilmiah yang telah meneliti manfaat madu dalam meredakan batuk. Penelitian oleh Paul tahun 2007, Archives of Pediatrics, Adolescent Medicine dalam studi yang melibatkan 105 anak-anak berusia 2 hingga 18 tahun dengan batuk akibat infeksi saluran pernapasan atas. Para peneliti membandingkan 3 kelompok. Kelompok yang diberi madu, kelompok yang diberi dextromethorphan obat batuk umum, dan kelompok yang tidak diberi perlakuan. Hasilnya, madu secara signifikan lebih efektif dalam mengurangi frekuensi batuk dan meningkatkan kualitas tidur anak dan orang tua dibanding dextromethorphan. Organisasi Kesehatan Dunia WHO dan American Academy of Pediatrics menyebutkan bahwa madu adalah pengobatan yang aman dan efektif untuk batuk, terutama pada anak-anak di atas usia 1 tahun. Namun, penting untuk dicatat bahwa madu tidak boleh diberikan kepada anak di bawah 1 tahun karena risiko botulisme yang menyebabkan keracunan akibat bakteri Clostridium botulinum. Studi oleh Shadcam tahun 2009, Iran Journal of Pediatrics. Penelitian di Iran terhadap 139 anak-anak dengan batuk akibat infeksi saluran pernapasan atas menemukan bahwa pemberian madu secara signifikan menurunkan frekuensi dan tingkat keparahan batuk dibandingkan dengan obat batuk farmasi. Ulasan sistematis oleh Cochrane meta-analisis oleh O'Dowd tahun 2018 yang mencakup beberapa studi menyimpulkan bahwa madu tampaknya lebih efektif daripada tidak diobati atau pengobatan konvensional dalam mengurangi durasi dan keparahan batuk. Beberapa mekanisme yang membuat madu efektif dalam mengurangi batuk antara lain efek emolien dan pelapisan. Madu melapisi tenggorokan yang teriritasi, sehingga mengurangi refleks batuk. Antiinflamasi yang merupakan senyawa bioaktif dalam madu dapat menekan inflamasi yang terjadi di saluran pernapasan atas. Antibakteri, kandungan hidrogen peroksida, dan tingkat keasaman madu menghambat pertumbuhan bakteri yang dapat memperburuk gejala. Merangsang produksi saliva. Hal ini membantu mengencarkan lendir dan mengurangi kekeringan di tenggorokan. Namun, efektivitasnya pada anak-anak seringkali diperdebatkan. Bahkan FDA Badan POM Amerika menyarankan agar anak-anak di bawah 6 tahun tidak menggunakan obat batuk OTC over the counter karena risiko efek samping lebih besar daripada manfaatnya. Di sisi lain, madu memiliki profil keamanan yang baik, murah, dan mudah diakses. Namun,
Madu lokal yang tidak diproses berlebihan tetap bisa memberikan manfaat yang signifikan jika digunakan dengan benar. Beberapa cara sederhana menggunakan madu untuk meredakan batuk. Langsung dikonsumsi. 1 sendok teh madu sebelum tidur untuk anak usia di atas 1 tahun dan dewasa. Dilarutkan dalam air hangat atau teh herbal. Campurkan 1-2 sendok teh madu dengan air hangat dan perasan lemon. Dicampur dengan bahan alami lain, madu, jahe dan lemon. Kombinasi ini dapat meningkatkan efek antiinflamasi dan meredakan tenggorokan. Catatan penting, jangan memberikan madu pada bayi di bawah 12 bulan karena sistem pencernaan mereka belum cukup matang untuk mengatasi spora botulinum. Walaupun madu umumnya aman, tetap ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Alergi. Individu yang alergi terhadap serbuk sari atau produk lebah harus berhati-hati. Kadar gula. Penderita diabetes harus membatasi konsumsi madu karena kandungan gulanya tinggi. Risiko botulisme hanya berlaku untuk bayi di bawah 1 tahun. Madu terbukti secara ilmiah efektif untuk mengurangi keparahan dan frekuensi batuk, terutama batuk yang disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan atas. Beberapa studi bahkan menunjukkan bahwa madu lebih efektif daripada obat batuk OTC seperti dextromethorphan dalam meningkatkan kualitas tidur anak-anak dan orang tua mereka. Namun, seperti semua pengobatan, madu harus digunakan dengan bijak dan tidak menggantikan perawatan medis yang diperlukan. Terutama jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu atau disertai gejala berat seperti demam tinggi, sesak napas, atau batuk berdarah. Jika kamu batuk ringan, coba konsumsi madu sebelum tidur. Dan jika batuk tak kunjung sembuh dalam 2 minggu, segera periksakan ke dokter. Jika kamu suka video ini, jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kamu. Klik tombol lonceng supaya nggak ketinggalan video edukasi kesehatan lainnya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya.